emo bi ntum futuro gu wani pie na bra na security ye adwuma obi a no be sisi obi a ha ne nkyire obi a momra na mometo aba na monkyere wodo a mo wo ma eneskumi na asumadu enko parliament na ye gidi sesaku asumadu ko parliament ya enema besesa. I see. Right. Simone, you better see an open menu. Bibia ni ebesa ba onche. Why? Thank you, Minya. Menso medama se ene opepa amanya mudidi program yachi election yachi. Minim se emo nonum no ye be frɛ ye abosi ye twimomme e street no so. Na bete people a na ye number 1. Right. Asumadu a na ekɔ. Meda se nyame nhira. Menso meda se pa. Opani ene twi komo Simone oka national communications team no ho for the NPP. Ya boy homadi bia se betwenya the other side. Na yeni omonso akoso atwetwen komo na bibia chimi aye fine. Odi nyamba. We homa me na we no ya. We the monitor. But ni nyina aye. Kele no kra. Aka 2 stories pe na. Kele no free homa me na. Na say Ghana Premier League transfers no. Omo mu free amonone. Countries e wa Africa have PM or Ghana has be say o ma kan no. E wo transfer no 6 pe. Takes the team be rem na Dolphin Donzo obi rem Asante Kotoko. Olivier Adom of Ivory Coast, Remo Carrera United, Frank Promise, if in Nigeria, Rem Ewobecho United, Dauda, Sadibe, Burkina, Remo Adriana, Chamsi, Freeman, Liberia, Rem Lions, Accra Lions, Fensei, Heart of Lions, Ewo Horona Frank, Frank, so Rem, Ewo Carrera United, there is 6 players that if free Amonanea, Mabe PM, Ewo Ghana, and Mumbabi so Maka, Rindo Ya. Na omo the officials na ba betuja omo mbe di referees wo Ghana Premier League 2026-25-26 season ya eda enimu che say ohwe assistant referees na FIFA referees e wom 5 ene wom a che say enye as wom akanya class 1 referees e na ohwe mbe gina finfin edi dwuma na center referees na FIFA referees e wom 6 e na mom akanya class 1 referees a ehwe ni mu se officiate be koyi e Ghana Premier League ti nyame ba ma me fancy na Akwatia ho nsensem no ne se de akanyina na nto aso na no pedi media si it is say ejebo Chief Justice say ya amabon na nkrata no ba ko bi a publish bi na e mesere na headlines ni bia o for pe wuro kroma o headlines ni me kan headlines bia na me kan ba kwa na hey, there one for headlines a good demo. Masa. Hey, Masa. One for headlines good demo. For headlines pa. Chief Justice fired. Hey, we are the sino eka crack. Na ba ku bi ya mesere ha bode ma mempe na men kan kire osisi ana. Ono ne say the way o see report in the no. Na wo ba ko so de no. Ba ko so de no. Toko no force on own dagger. Aye. Ba ku bi kura na wo de me pe ha. Oh, there be headlines in there. Oh, about you good demo. And I there now. Oh, hey. Me pe ba ku bi o de. Chese. Na what the archives so say I say Chief Justice Tokonu false. False. Hey, no one who the national voice so there. National voice. Mahama NDC settles course with Chief Justice. Hey, headlines will grow here. Exaggerations, no. Exaggerations in the doors. For the new machia. One hair. We hear a crab again. Taking me to see any much what. Right. How many? Okay. And yeah, Reverend. I only say no. Min kwa omano na minin komo bako ensign emfam free ho. Emra sisia na ene no pen ai sai ni de. Akwatia won komo a ani egusu a ye didi a no pen. Ewo Katakyie 90.9 FM so yenko na mini nua danjuma eni nkomo ewo Akwatia no so eye communications team member for eye NDC ewo Akwatia. Dan, good morning. Many of them are good morning. Na bibi aboko de. Nyame adom bibi aboko. Oh, yeah, that's your penny bro. That's your right. Say Akwatia at the same from ano say na ebo Emma NDC anope.
Yo mini abema medasi na memamwachi echia Katakyie FM etiefo nyina Edika many communications officer, many communication team member, communication officer. Oh, Dan facha me. Wadama. Oh, any problem. Near woman is there. Then you know, you know, by election, either in Majebo, Eja, Enya, Ababedu, and none of pay electoral commission for Ayomo Shishere. NDC Amanyoko, MPP Amanyoko, Yena, Shaya, every Dano Ada campaign, I say, say, Ebepum and there. Modim weni out to former bibia aye asungwe aye jojo and right any bambo for enushia ye afenuni nyina aye nhihye se and by election eba bebasi ye nyina ye fa kumapa odo esan se nya ye nyina ye mputu duma na ehwehwa ba akutia consensus ma obi embe ye gidigidi nyamo hu bia ebe se yabato no ebe se akutia consensus ye din every any peace council so share and she say more being conquer macho men bia emba polling station we say bambo for na a crowd will say what be nyamo hu sembiano omo ebechiw e de wakwa kotum enu nti ye nyina ya very cautious ye ni etita for no nyina ayeden akasa bambo for no nia na Akwatia constituency memufo no e ka ni say police for no edo sododo omusro omumpie memeto aba eni omo akasa police for no so ayade so omoni o makasa amomo se bibie ni wa ABC na omumpie no moma meto abano na enti omo wa ha eye bambo sem enti na omaba omoni ye eba bedinsa wo so se na ebe abato ayebe no bibia ebe ye ebe koso jojo enti se obisa ya anopei the call police ba kumienu na chese omaye sisaya omashasia omoto abano up ya okay na ewo hono right dan mami musa we dey tell na ye jawo na ko breninti enra is national peace council ba ye no afanu ni nyina se mu hia na modi djuma no yenkwe national executives for the NPP aba na fe on your part as the NDC no amudi aban no sabio mo de mo constituency executives na ba enti na enam so ma na bi no mo ne nkrofo senyade a ombeti asiama motumi asan no kro bi sa wom pacho bravi mame pachemi wadaro mana me se enra national peace council by Akwatia no inya ne ntse asumdwe ho ngoma na ese mu nyina mo sign no the national executives from the NPP ebi mu buy but no mo hwe kwan say national executives from your side as the NDC nso bi beba ama mo assign omo ko hwe no na afi mo no mo the constituency executives bi no mo na eba enti ama mo so antia sese ne sade a ombe sign enti asumdwe ho ngoma no mo antumi ansign enokra bi sa wom nokra vai pastor me radio so nokra yekoko chia ya no kasa ene nyina kasa ye kasa wie no mo se ye fa ye nsa ense krata se eni si amanyokuo no constituency ye na ye wa ha no mo se ya yekura constituency ni wa ha enti so oho bi aba be ka ye hompo na se obi di nsa be se krata se ya se bi na ye se ye nyina ye party leaders obi abetumi de nsa ase na oba national ye various executives ho almost to say ankayema ye party chairman Yewura Johnson si dun ketia and emfa nsa embese krata na se ansa no mo di out mu say ya ye crowd say ye be ma asum bi aba enso from day one ye no mo aginhia akọ akọchia even in terms of your campaign kra you timi omo ko bombu no bu aye nyina ye seresere edinsa wo so ye wi ana obi apani bia ye den afa enti se ko ba se ende obi ti say Yewura Madi Dibre obi ti say Yewura Kobi Ballon all mu nyina ye national executive committee members omo wo ho na say so mo de omo say krata say na mo ka say nothing I just say your party chairman Yewura say dun ketia na emfa na say krata say bi minua na kamia say
ona on pese asumdue beba enso send ye kosi ye bia no ye de ye krado se ye bema asumdue abanti no ye de ensa se krata na so mo ye se omunye epie ye no mo kasa ye se enya hwe we no krata keke ne mum utrimu fine wakume mu fine a na before bi enimu a problem bi en ho nti mini abema ye krado se be hwema raba nti kiebe embo premutu bremu hono mo I come here non komo o frame ya ya esio ya consensus no mu no mesa epusu mi minimum ma pro mi minimum etiefo enyina se ne akoso ha no problem bi nti uni obisa ya na ne wo no commander anopa be dase mini abema me so me da masi be right opani en netwe nkomo eye danjima ono no eye NDC communications director ewo Akwatia ena yene no twetwe enkomotel on that one yegu so epusu ye ho say ye be hwe na afei yene MPP akasa ne NDC akasa ba yegu so etoto say ye be koso adi nkomo bebre anopai ewo so na de aka ne de kusi be pon de be gya de ama manfo no na ento ngosi kina no pa no so ye de update bi aso so beba justice to get to tokonu Amampeni John Dramani Mahama as one tenanche. You see, I confirmed. And that is about it. And then, and Krata do na this answer na ba. And you know, Meko if I'm a hoson tentem. Na fe ya near ba kubi ribina I say. And my YouTube video into checking I ye. Na bi anya fa. Katakyie 90.9 FM wasugusu awuti asra kese enko emfa emma kin eben. Odi atoso e wo YouTube no so bibia ya okay. Come on. It's YouTube ni ya KatakyieFM TV. Channel mama YouTube ni Facebook no. Edi no pe. On YouTube no any Facebook no edi no pe. KatakyieFM TV. KatakyieFM TV. It's mo share via social media na online so bia no KatakyieFM TV. KatakyieFM TV. YouTube KatakyieFM TV. Facebook KatakyieFM TV. Na yenye sa na bibia so entimi enko so kama pa enso ewo ho emfa emayen na bibia nyeyi ye fra me nyame ba Eric Odro Junior penifo nyina atrase ano pai ye guso edidi Akwatia nkomo ba komeni bi akibidis engaze tani obachi afiri wa mame na edi asi wo na dia kan ye dia yenkomodie ewo eye Akwatia ene afei mpenifo enu mbehia nenso so na bibia ye fine yes se dia dia wo sha she kan na asumdua asem ni hia because obi ko kikiri na so bi nsa da form bi eni ase ya after election no o repay ni na revenue nyi nti e be sere se mo asumdua ni hini ho na emo nwumre no num no nsia na ehu se NDC se NPP na wen no ewi ana so ato aso afiro na so ama Ghana so etimi akonenim mefa akonye so a chairman of Penny Revenge Mamboatin ne de yi ne bene kese na no pe asori ekoso dendenden a empire border e de ufori Reverend for you at Isaac. Okay. Na comfort mensa. Mrs. Amon for programming agro. Saviora Babrin shop. Entrance fashion Master Prince. Idia Alonso. Empress 1. Is a woko after taxi konma. Idia Alonso no for JC. Must always be off from Makana chese. Station Mutia Mon for station in Niagro kra. Asumdue fast food mo heavy. Asumdue fast food mo heavy. Ntino. Pese wiki. Mbeti ma rap life o video ma. Oh my heavy ache kachere o mama bye watch about boss kachere o mama say me say oh my heavy ache heavy no o mama no heavy wa ha oh ja muguzo ya hwa odi mi sero o sere no we dey man for na o check of cans for no kwaje blender rasu kanu for bi ma hada untinya okay I give me this me that say anopay right enti and enye ni say say if am ho segment enche ye beba and a hot morning Akwatia ne ho nsensem nti e be nse dia nse nkrata no de e ho apaso na area get to tokonu ho nsem abebrebe na dia ba nti no de ne no minkom nyeza ke me pese me bo ho ama ka wuja retrace ma me na yenye na yenwura ayini mo
Ose ai dupon kase bi tutu nteno so de e ba ne sa de a na se nketo ni nyina ahya ase ai this is the ISA and the NSA sa ne be ye krata ni nyina okay kwa kuja nso wo interest o krata ni ba ko bi mu ana the inside mama kwa kuja ya kwa kuja ma chi ya jawo bravo ko ti se no ade na okay na hey baby ya na wo ne nam no wo ya na hwe o hina ya me na baby ya me ta hu no emwa wankasa wa bravo me ya santwe me kopensem okay nti ne frɛ kote beka okay nti me kote beka fo kote a na ma beka na bibia timi ai me kote beka fo aha okay da bi odi na ye pesmakani okay me da me kote okay beka right nye kotie o min kotie na ma beka okay right activities also what interest to paper no ba anyamba efense enya comedies I would hear sempa ye be na den inside egba mane bi wa okay efa enura nse ye story bi fa amajo okay no ho ne so tumu clash no za nko ai anopai egba kata na egba mane se amajo hene okay hene a chief wo ho no se bibia sense sa ade na nyina di ani ehu se etuo koso etututu akoso pe na ye nyina ye de ani hwe ya ai ye nyina ye hu video no krata na egba amane okay se amajo na hene se bibia nsi omuni so otumfu anya ntokwa bia I see edi sa de wait na man man be boy is a on coming obeka na wa condemn act na e course no just who defend say bibia kura mpansi me one videos wo ho evidence wo ma etuo egi pe te say ne US movie a omo ya che o ba bia ye kwa akwaje na free phone nsem yeah na wo betina ebe amane say bibia kura sense o se bibia nkoso ebia ka say obi bibi say course na emu ebia ya ye hu bibia ma ye de ensa atoso ama ye ne but utimi ba be deep and this story say bibia enye say obi na akose akira ko videos wo ho manfo moja gu fom tutu pepe in fact anope se sa pa na amajo dwene ho hene abeka na no pe dia in fact me ne no nyaadwi okay me ne nyaadwi because penny internet fie massive enfo because hofo a temia penny internet fie just atemia na sa anema no ekoso okay was asase yo any e go jare yenye se ne say na oba YouTube ne so ade na ye ba ko ne say ye videos ni nyina agu ho de sa ade ma we e course pa wo amajo ho de we akoso wo wo de bra YouTube ne so na behwe Katakyie na obegbo amane se bia sense come on dey dey hu wo man Katakyie FM TV ne so wa youth president bi ekura me kasa ke youth president bi kwa na be kasa asa nkwa bi ohina wo sa ho amajo dwono ho na be di bank this story o se bibia sa nkoso yes wo se bibia nsi wo mni so otumfo anya any clash bia no mu yi movie o wo de be se bra ye YouTube ne so any Facebook o Katakyie FM TV ha dwen go ba sa temia na sa ahomo ho e na bia na ntokwa nko de bia ba sa ntokwa nko because o bia mon ebia adema na course no ye nyenye ho ye enim ho hwe no bia hu se mo nyenye ho imrante ne no makasa omunye sa na ye hu sampa mo wa adwenpa e de fa oman ne ekuro na odi so ne no na wo hene pa be di bank this story e bia na asem na the insight e kan na nye no kure okay ba se no kure pa wa ba ma ne pa me na me hwe e wo Katakyie FM TV we so yi na se nye acting enye movie bi no mo act dia movie acting na enka camera no kan wo so se na tuo kraw yi pe ai ni na eti we to na we act o se bibia nsi we di bank story no like bi o se bi sa kra nko so ade abama tesi police for abam tesi police be mu ansa na etwa wo se hwiensi wo mu ne so to for ansa de for se se uni ewu na so wada oh David se wa na bete kankan ade be sam obi akoda de san na obi nu okay right ene yenye ni say yen na fe efa me hono yentumi yentinsim straight away na yem famra na bibia anye fine Katakyie FM TV no me pacho bra na be subscribe my mother roma
o subscribe a o share na afei me dey subscribe no kra ne hia me kese free say eno na ema ye no e drop ye na yenya ebe na daroma ona ye social media manager eto for mo ano de ato so enti ansa na ade enchi na ya anomfo nhyia ase se na omo kom be fa free ye ho on be fa no ma Katakyie free ye YouTube no so enti bra KatakyieFM TV na subscribe untimi nye subscribe na ma obi nya ma wo obi ya ma wo wie no a ye videos bia na ye bia ye be no e ba media no so na wo nsa betumi aka so onsa ka na wo so atumi ahwe bi na atumi aboa se no bibia ye digital nti wonam ba bia ha ne akontomra wo so data no ana na wo sena wo hwe ya bibia e koso kama mankrasofo nyina ye chia mo anopei ye chia mo pa enti kwagujari ene yenti sim straight na Akwatia nkomo nti yenti minya fa me honum firi ho na bibia tumi enye fine eno so manfo ni hia so mo hu de ekoso eno na ye anopai ebani so de asembeba o na ya no ama ne caption say kakraka hwan mid morning news hwan asemuni enzo no ni madwuma masa etiene ye be ne sane ma manfo na hu de ekọ so ase no kan ya no atwende da so we no wonte e wo ba bia sanete wonte na ha no na abete eye ene enkwan kwagujari yekọ na ye jengo no ana ndisa nyam yar mo saji sami yese na mi yese na yese ju uye tumuno na sije ko na wiase mpenese obi beboa mo ayo de nka wa wo sa abrante me ka sa onye nse nsende me yese ne fa nyese okay very bad uzi sije no ko me si obi beboa mo ayo de nka wa wo on ade na sije ye nyina no na wuni mi se obedi nkugu wuni mi se nkosi ba bia Ghana mamu nipa na wabetena so no we dey so why do we do that to ourselves as a nation? And that's what the evidence about. Maybe problem is not about CJ ne yi na di no but yen judicial system no a ye di agrosa. There be una say ye di amudi abombe ready bibia chere. I say mra ne de ye mra all right. Yes. But then mra ne ye mra no so no. Eto da ye de mra ne ye adwuma ye manin sound tra wo manfo nanim. No say. They make out ase. There be. Unse ye wo de mra no ye adwuma. Na the process of applying the law no Oma emu ye ha wo manfo nanimu a. Wa na mention. Okay. I say o boba. Na bia wo kin na wo proper way bia betima fa so abono na o de ebro na fa so abono akra ne di phone nti. Eja ehye ayimu. Eja nti ehye gemu ano dere na wi nti na de bo akwara no. Obi ogina ho bi adwen be ne se ebia awuo bi na wo pese wudie. Sa abra na free tia no. Abedane awudie. Na akora so wo ho kwan se obeya ade na wo papa se obetia ho na me mo aduane ndi na chenchena aduane no wo je free papa no wadi ona ye be hu di wo se no ye kwan no a wo fa so yi gentia no de abebo akwada no ye tia na se wo tia no all right but e kwan na wo fa so ma na ye no I'm not disputing the fact say e mra na omode ye adwuma but my point is say e mra na wo de ye adwuma no on say ya ma emu aye ha on both sides nyina when nye the odi aban ko ansam na make you because some people before nim say another minority nim say ayemra no pot ne dey adwuma ade ni nya atwum ya chenchena omoma no aye wo manfo no nim say as ade na the application no wrong okay and as NDC for so musu na edi aban so nim say ayemra pot no mo dey adwuma dia adenti na bre no mo mfa nchire mu papa e be mo manfo na ti ase ensam na se yie a mu da ho fan emfa ma because petition ye miensa niema o manfo raise ni say emu ba akopɛ na committee na tena so na ba akopɛ na mogina so na mo de president agina ne tumi no so de aye sa de wi emra no ne ba ne ho kwan yesa enti on both sides nyina na me kan say maye mamra na nimu nya ha e wo manfo na nim na abesa no te say ye judicial system ne didi agro Bacho minim sa fe what masia mato ase kakra na on say aban no wogina article 1469 so na odidi so adwuma na wunim yesa wo ko so nipa mienu ko abuso mo na enti amun sem bebre nso no eben
edi go YouTube no social media manager no odi go YouTube ya kasa nyina no odi go so da so a omanfo ni nyina ehwe bie ma chia me ti sa ma bre tuba so a de bia wo na me kan kire ti me ko pa hwehwe de abo akire ha ma ona reflect and that so na wa hwe etina de wo no me nua CJ no niema bi videos bi baba ya na John Dramani Mahama omutimi ko share program ase na ye betwa na ba na hwe ni dimi na the body language facial expression bi a wo de hwe baba no ne ade utimi say enima nkitinkitin bi wo no ma keka bom. I'm telling you, I am me can say be enu ntino ma ene sa dabi no de human impression untimi nyina so fanya judgment what I say abra ye mpanimfo yi efiri mu ngochi zamu video ne pictures e ba Mahama esu ya what I say ntia no na kire say but ebia eye do take shots no nipa ni so bia okwohwe nanim na okotwa na ne nani ekohia no nkyeze ma ameno sabe o wadwen bone se on sabe nkofo ma eye o media no so no yes and the nti obi expression de emra ne emra adi wa adi enye wo expression ena be chese ye vanu ana ye vanu yes e wi aso so anu brebre ma about o message CJ say next time be December o kan brewa eno na ama me ka say ya ma mra nanim aye ha yes se sube nipa ne da na di na wo gina so de yi ne dia se ne enye mra na wo de ye adwuma no mo ye tie se enye mra no na de meka che John Dramani Mahama no say ye free ho na ye nko ye free ho no de meka che ye president ne say suban money ase bi yesusu se ma no ya o mo de pam no no te foforo no so ba na echina bi MPP amonyeko no so be hu bibi na omo so pam na hwe na obi ankasa eno ne na ya aye bibi a ebia beka ho ba unu emra ne nkrabia na be kire why yen ko ne yemfa efa me ho dwumade no segment no entimi emra tentem na entimi eni common so nto aso no pay for high Katakyie 109 FM so kana was so no Roma ene enso so da foforo nyankopon ode achaye no na mesra mo se ba bibia wo bia obeforo nyankoro nso afro bi so no so ntie program no na ne man kon kan so emfa ema no so ana wona wo eye abefo tinta no so no boba eye Katakyie FM TV a obenya eye emfoni anase poni videos ahodo ya etwagu e wo hono mo abra pen kineben enso so no ade ayesa dan sidie no egu amu se ensam aye kan ha no enye bosirimka enya asam keto akra ponu na ensam no de bebre na na asie na poso no ye de ebremu enya asam keto akra no me munua bote beka fo wodende ni mene wodi asampa okay abusanfo ni ya shase dia ame en shase free enam se ebre ni nti ene eye course kakra wo medie ni monti no stories no me youtube ukopie mu ewo eye Akwatia empani ese efina aba so na yedie mebom komo ewo ho sanso na ukopie mu ewo antweje krum I think say I stand to be corrected bi bitimi kakra antweje krum abrantie bi enipa bonfo bi abonutuo akunu ya enya asam ketwa eno no so no ye betwetwe ho enkomo menua na abrantie bi akura mo bonse bi apie Ghana ha na ohwe ne ma akura na ya ye de ho nsem ebegu anim ene anopai eho na osofu bi ache ne tumi sofu bi ache ne tumi ache nsentwerofo bi enti ye de honsem ebegu anim ene anope na last story ebekom ebewuram ewo kwawu na wuram kwawu akwa bi akobokro no na enioma yanko mode na faso no enya asenketo akra many amada say we aye fa me segment no ewo morning show Katakyie 109 FM so ya dare da nyina ye de bro ye kofa ensem bebre ni atese mu de sese wutie na ye de abro wo pe ehun foni so na ehun video so ara na wakopie mu ewo eye Katakyie FM TV eno so obenya bi ewo honom na senema akonkan so e de ama me hwase na me de wo akopie mu ewo eye atwema mponua kama ye say atwema mponua district de nyansentemu de ensapapa bi amfiri oma ewo ha ena na no abranti a efre ni ima nipa bonfo bi anasa ne kura ekoku no ewo eye sebi ne mpena edem allegedly ewo mpasetia sanso na enra me de bremo se kire ya so mrante wa omokopenam ba ko so mistakenly wo bo no yonku etuo ne bo ene eye ne right hand enya sam ketu a sebi wo mayi abobo na
ama abrantia no wanya ne ti adidim wei eye antwaje is it antwaje krom o antwaje kwanta ne ye frɛ ona bona ono abɛkyɛ na semu ne nyina no sɛ me wo hɔ ana mete sɛ ebiem enipa bi ɛsenso abo bi tuom akunu yayaya enya asɛm ketwa ɛba sa no ɛsɛ me contentem na me kɔhwɛ me kɔɛ no ensɛm a me kɔpie so no enya asɛm ketwa kra na ne nyina mu ne sɛ itinya sɛ bi otika mu kra na oso oniema abrantia ɔwɔ emfie aduanan enum 45 years abusiafo ni nyina ne sɛ ɛyɛ ne de bia yɛ ka akɔhwie de tɔda de sɛ mebre ne ba a wakɔbɔ na akɔhwie ne wakɔkyinia bia fa ya anadwo ya as usual wakɔda na ne din adi kodwa banga nam ne ba bia wɔno nwumre na nasa anadwo no wɔkɔ ne ba bia wɔkɔya wakɔkɔpie ɛyɛ akrɔmfo awrɛmfo so dwasa wabra wɔ mu di wɔn dwuma na akrɔmfo awrɛmfo no so no sɛ wɔn mu di wɔn dwuma na sɛ wɔkɔpie wɔn so a wonya hu wɔn anim sɛ kim kamoe wɔn de bɛwɔ wɔn bɛko ato atwene because one ha na sɛ bi wakɔkɔte wɔn to ɛtɛ ɛna ano yɛ ɛmmerɛ akyi mekyerɛ ɛyɛ anwummerɛ no nson ɛkɔpem ɛyɛ no nwɔtwe ɛmu wɔn mu ɛna aberante abanga wɔkɔ a wɔkɔpie wɔn so a ɛne wɔn de mma no anya asɛm ketewa mene wɔka sɛ honorable assembly member ɛwɔ takrom mekyerɛ ɛyɛ honorable Sadik yɛ adodo na ɛsa no mmerane sɛ optimistic mepatwɛw wɔno ɛna ɛkama yɛ sɛ ne bra ɛba ɛne aberante yɛ a wɔafiri mu no enti no saa mmerɛ deɛ mɛhwɛ sɛ yɛbɛnya ɛyɛ honorable Sadik a yɛne no ɛbɛbɔ nkɔmmɔ no ɔno wɔtumi abɔ yɛ nkyerɛmu no yie sane sɛ wɔno ɛna adwumadie no anasɛm nsɛm no ne nyinaa ɛsi ɛyɛ de naso nti saa mmerɛ sɛ honorable Sadik ɛwɔ ahoma no so a na ka ɔno abɔ yɛ nkyerɛmu ɛyie right yɛne honorable Sadik ɛtwetwe nkɔmmɔ ɛwɔ ɛyɛ Takrum na ɛne ntwagye nkwanta honorable Sadik makyɛ bibia ɛbɔkɔ right nyame adom yɛn so yɛ ho yɛ wadaroma woyɛ assembly member ɛwɔ he Takrum anaasɛ ntwagye nkwanta meyɛ honorable member of Takrum electoral. Oh, I see. Ntwagye nkwanta no mu nyinaa hyɛ mu ho me pacho ntwagye nkwanta no enka electoral area honorable member awini na ɛyɛ okay right deɛ na asie wɔ ɔmantam hɔ no mu adama yo wɛdeɛ yɛnka bi nhyɛm nansa ne nnɛ ɛm sɛ ɛsi asɛm no si nansa ne nnɛ anwummerɛ bɛyɛ 7-8 o'clock na ɛno ahomakye ɛne yɛyɛ tiri no yɛsom sɛ biribi sɛ asi bɛt na yɛkora ne yɛnim sɛ yɛyɛ abusua nti yɛbisabisa mu na yɛ sɛ ɛyɛ me bra aba ɛna asɛm no too no ɛyɛ sɛ wɔkɔ no afuom a ne papa kura wɔ hɔ a nkyɛ hɔ na wɔyɛ d'adwuma wakɔyɛ adwuma a wapon a wɔbɛ fie na wɔte asi kwan mu na no sɛ kwan mu anrobes wɔ hɔ nom a na ɔmoyɛ robin bɛ ne wɔnim ma mo hint sɛ bi a ɔmo ate akrɔmfoɔ bi no mu nka ɛwɔ mantam hɔ na operation bi me ba twɛ nya busua ni atwa sɛ ɛgye na ma mo susu ana mo hwɛ ni kwadua na ankasa so one two three kasa power maybe I need to see so you go no AK47 I see. Right. And I understand you better say na ya mamo so yakɔ. Na bibia so ni a ye besa afre biem ni ahwe update why. Mate madaroma. Bedamasepa. Eso ye da say. Atwuma mpodua na ye kɔ ye no na honorable assembly member ntwagye ekrum I don't know is it ntwagye nkwanta na say. Ntwagye nkwanta na ntwagye ekrum. Nkwanta no main road ekrum na senia ewo mu no. Saa wetime nya nkwanta. Say you know ekwan no mu yiye no. Saa ntwagye ekrum no ekwan no ɛda hɔ akosi kwanda da ekopie fence sreso timpom. Saa kwa fence kwamdwuma no ahyeresu ne ahyeresu ekopie ahyeresu ne fra ahyeresu akɔsreso na akɔ anwiem no na akɔ akɔgoso ɛno yɛ kwan dada ɛna ɛkwan foforo no ɔmu bɛyi to main road no so de kosi baabi ani ansa na akɔbu curve enti ɛhɔ no bɛyɛ nkwanta na woduru hɔ no ma na wawuram kɔ ntwagye kurom okay enti ka yɛ ka ntwagye kurom no mu no na ɛso kyɛn nkwanta no
Okay. Nanso so enam sɛ we ni bɛda main road nti no. Ɛhɔ na bebie. Sɛ si akra na hɔ o magu kwanda da no kota no. Oh okay. Ade akwa kosi ahyeresu. O na se ne. Na ti gise kuro yɛ kɛse ansa na nyankwanta. Ne kuro no. Na wo asɛmɛ no okay. Kuro no ma Jesus man na nyankwanta. Ah masa obi ko tum ho obi afuo mu kwan kra yɛ se aso asi faka. Odi yanko. Yeah, to also family home and now pay just enya asem keto stories na dey ba no emu hwam papa okay enya asem keto ne ye tumirika je say akola bi apiem wo Ghana ha akola bi wo piem wo Ghana no ma che say wo hwɛ ninim die ne na adwen na che say ano odin papa na akola yi 2019 no won fie mienu ɛna BBC News Pidgin omo hu sɛ ne akola yi osibi ye ne nneoma si bi kekeka ne nsɛm fa na no omo bopini no ɛna omo ne di nkomo ficha no omo nneoma na omo yemu na ese akola wonya 8 years na onya 8 years afa de nneoma na ɔyɛ no ano de papa ne nyina ne sɛn akola no nim die na adwe ekuta no in fact ebi mususu krampo sɛ uka AI na asa akola na AI no ni nyina ne sɛ o mass no obo 1 billion times 20 billion times a year any 30 seconds impo na akran the answer amount obedo fa calculator na so fa ofun obebo calculator papa no na answer na akran ka fility na eno ana na wom we amache say amanfo bi ana say mrofo bi to play from America to abaga na hanom a omo ne akran no edim komo efa akran na adwen a IQ we da akran ti no in fact akran na 8 years akran in fact Masi bia bebo bia no na we answer na futel yentie de course na wo ba Katakyie FM TV na 67 I will YouTube Canada for 900 anti yentie 60,300. wow alright last question 977 divided by 50 19.54. correct okay what's 98 times 98 times 98 941,192. Akoda we no Ghana ha. The question again. 98 times 98 times 98. The answer. 941,192. That's correct. Unbelievable. Let's go another question. Another one. Yeah, you know that Katakyie FM TV no so. Eti uba Katakyie FM TV no so awutie e wo radio no. Oba YouTube no so a. YouTube no ye Katakyie FM TV. Katakyie FM TV. 5,088,448. Is that correct? Ti we ne nya o Katakyie eye Katakyie. Oni be share ni mu a wati. Ai Katakyie FM TV. Na bra na be hwe. I see. Right. Ya kwani yefeni Jeremia owusu ado. Okay. 8 years akola. Jeremia owusu. Ba Katakyie FM TV a. E wo YouTube so abehu akola 8 years. Obo billion times billion. Enti we akola we enti emrofo no. Enti oba Katakyie FM TV abehu emrofo no nti na omotwa plane from US US mem. Abagana ham because of akola we ni IQ na ekuta no no. Enya asanketo akora in fact akola no ne ho enwanwa na enye mass no nko ana emom Bible mu nsem ne sa anwamanyuma nyina obusa na 66 books ni nyina ba bia ba ka se gbayi Peter kase nyina no odi nyina ebe yi aba nti na se akola no ho ensensem enem right sa akola no mawubi dem minim nyansa ni mawubi wan we carrot so a won wa akola onim nyansa kwa bujari nante anti semena ntidia sane nyame bakan na mkusu ameko abusia ha Katakyie na Tirotana FM so segment a yefre no FM hono anu na yede bre wonom na mame fa ento so a media ne de ne krakra no me do kopie mo ewo Akwatia encheye na atoyire ncham kesie esiye wabra me helicopter ya ekatoto ya ekofa nsem bebre ede ba ya sebi yedua ne kra yantumi ani no womo ye emrehye badwafo an wo free mo no emu baako ana ye to no so aba ewo eye Akwatia na me de update kakra bi na edi etwam abusia 1992 ya yehye Ghana mra yehye asese ye to aba na eye NDC amunyuko no ene kura eye Akwatia akonwa no wo mu kura mu ebedu eye 2000 no
ana MPP amonyuko no echinchim NDC fonsa egeye ya omode ba ya ebedu 2008 no ana Akwatia fo tena ase ehun se da bi ya so nsuo so nsa sa anyuko ya na sempo no political parties yimi no NDC ne MPP no kama ya say the same adequate ntiane samre ye nya ne sabiem se we beja atena so saa na se we beja atena so saa no ye be ko no 50-50 efiri wo ebepem ene 2025 no wo moto aba na eya wo mu chemu wo mo hwe ensem a wo kan ye se wo de kama de to nsumo am ene ye policy ne ato ama wo se wo afa nya adwuma wo next no ne ya to ne de etiawo ne de ama aye nipa fofra wono so efiri eye political party efofro mo eno ana akosa na aba bedru eye ene entiabusuafo meka mse ewra yakumi efiri mo nom eno ana afi ama MPP amonyoko nom wo mo campaign wo mo ye no ho no de bepem ma de to abanom e kire se ewra yakumi efiri mo no eye stress ene ade allegedly ndi se amonyoko no kra kan wa wo mo twetwe no court ne ade ana ma ode areho e de kohwensem a wo mo so kan ho enti wo mo hia sympathy vote ndi se amonyoko no so kire se ye ne etia konwa no so no enti mo ntomaye na munya development mo anto amaye dia well development is a bomb sending you so back kwa mo amule mo a me pacho we ene ensensem a sebi ekoso ewo singlet no oboye furu mu eye baby a se bi asumadu no ono owo eno eye MPP stronghold sanso na buadu ano so eye NDC stronghold ya eno so no ene ya behwe eye vote a ebepie mu ede afiri ho abanti nyame adoma enkodu anwumre no onum de na ya behwe baby a se bi ensuso a ede bode ho no ebekọ akogu. Okay ya to also ewa mansanda roso Katakyie 90.9 FM na nyame ba osofu bi ache ne krati powers minim se ne reverend befa sa asem wei asibiafo ni nyina ne yesan ni nyina ne yesa osofu bi ono wo yes spiritual church leader owuram ewe sister station ba ko Kumasi aye Anigyie FM na ono mo twetwe nkoma na host no je say woni ni didi nkoma na opese o che ne se onhye na ni the two nsem na wo kan se onhye na ni tumi bia na o se hwewo me kire se me otumi pa ehwa na friend say thank nyame ba uti a wo ye hosti wo se sore bra o sore ba e a wo se peja watade wo se me peja ana o twen no ana o peja na tade ko so na o de se kan ana ne singlet no shiw na o twan singlet mi no so make sure say bibi shiw na to for na be se ni kwani ha so bi last ni kono be kase ka je so on wo bra KatakyieFM TV no so a da so bra na ba Anigyie Fie phone furu boto jije biye ni wo de bra KatakyieFM TV singlet no opo ye furu mu fara fatenga me ncha bra wo de Asi bra KatakyieFM wo de usu ai bra na ba Anigyie Fie phone furu boto jije biye ni singlet no opo ye furu mu fara fatenga me ncha bra wo de fatenga me ncha kadi me ba What the is it kind of chasing it? Oh, now so won't you to say bibi wo wiase
Also for the person what radio presenter no. Anigyie FM radio presenter no say bibi. E wo wi ase. Na se kan na kuta me de twata de etwa. But edu ni pe duan so twa ye. Enka. It is a wonyi ni se kan do ni sa enya se nketo akra. Ah te se. Sasi bi obra. Si wo ye so fra. Okay, bi ata ko se ata. Wo de usu. Ai, bra. Na ba wo. Ai ji je ni. Fo. Ji Singlet no, opo ye from He said, "A man for no, a man who interest war security service no matter to the sense. A woman saw a mother or qua. I hear no mind to me and your response, Papa, be and free security anymore. And while Sir Branty, what could we up a fence body? What could you be body a bench? And I just said, oh, what I told on what Chin said, how much I say, young Fanco police station. Young found young more, young your pay. A hand on the body, swan. I don't mind a megaphone. I know the name could not. Ya men some area body. Ya men some in area body. Who do the young good see? See, you look at the trap and try. You are gaffing. Anna body in the number 7 penny also be. Last sleep on the cassette. KatakyieFM TV. Brown to see out of her patch. I know what did I see. What a bracket at KatakyieFM TV so. Mugabe of Arsenal. And not just say, or somebody else are. Or then there's some power. I know what didn't you? In a Maria body and mega food in it. And crowd for the say, I will free you. On Baby Chirama. And I KatakyieFM TV so. And I body answer there's some power. Then I'm pressing by there, Papa. You never say Obokuya Funi. Walk of Korea, dear, okay, Mudru. And now of Obokuya Funi. I'm the mega food in the China in the son. Okay. Well, there's a Mena Maria body, you know. Mena Maria body, and they put in the tea. Invited to Garcia Party. Yamaba. If I'm home, Bob, I don't pay the bill of my Sunday rules to Katakyie 90.9 FM. So, then the Bessie and Timmy names a Reviana, and then a mechanic. But is it all you can? Mediana Mikati and said, yeah, Akwatia with TV. See, a sis of Fujuman, and yes of Fujuman. A yes of Fujuman, yeah, yes of Fujuman. The idea, we a com. Aye, and there. Say ni pamane ni da ho. Oh bra, no kwase na meka kire ono. What I say, the India America we nyina ye no ya na ye deal with physical things saa o. Okay. Nka be to we na mka meka so be kasa manetu. Ba se kan ya wo de ye we ni de e bi kra na de akire na ye. But what I say? There be say ni mo ni try de aye. Na me say e bi na wo de akire na ye. Rebe yo de ni mu ne. Me hu ni mu. Said they was who said they was who what they now watch it. Okay. I use the word a beer. Okay. Now what the chili. The ya na ye pay as someone a din centre neighbor. Okay. And the any people, yes, or physical thing. Eddie Akwatia, the actually said to me, and Yankopon would ye. Ye did to say Yankopon would to me. Okay. But a coban kunya ye say no more dear. A yana yem far and question Yankopon, sir. Okay. Yes. Didn't make us have a panel. Or the software not on so, but we now here and yes of Fujuma. Sana Pessimtre. I see. Yeah. Right. And Kogjani. You can see an eye and near come. A young woman monitor platform no sooner. Ben, had a story be so which means near maybe AC Akwatia by election. Yeah. Or the most of our bandy and so a account, you know. The Banusana Seba Frena, right, yeah, trying about Yano. All right, Medasi.
ɛne na mɛkra na makɔ osia mamenkyia ɛyɛ me ankasa madamfo prɛkopɛ bɛma ba ɛyɛ agumbe ɛwɔ atwumakofodua happy belated birthday to you big man baabi a wo bia nyame onhyram na onya wo kɛseɛ paa saa nso so ɛna ɛyɛ Abrempong drama group ya omo enkran director kɛseɛ paa ne DJ Ghana man onua concert party omudi makotene paa na DJ Ghana man ɛkyɛ sɛ nkankyerɛ ɛyɛ members ne sɛ aduane esigya so ɛnkyɛ ɛbɛbɛn na obi nso anya ne die adi yɛno musuo ntwɛn ho pɛ ɛnkyɛ amafo so bɛsa so ate yɛnka san sɛ yɛkɔ break kakra yɛse ɔba so aduane sigya so ɛnkyɛ bɛbɛn mu obi anya bi adi yɛkɔ break kakra ne yɛse ɔba wɔkyɛ ɛwɔ adwaeɛ na osiesie no ho nti mɛgyina akonya so na mɛde akyea ɛdɔm no nyinaa ɛwɔ Abrempong yɛda ase odi nyame ba yɛbɛtiatiefoɔ nyinaa sɛdeɛ yɛ a metaa ka biribiara bɛyɛ fan ama obiara na mede nkyea so nkɔma mebrɛ apanyi ɛda same mantia the Church of Pentecost mantia presiding elder ɛne amantia kuro no mu nyinaa mede nkyea bɔ obiara me wɔfa na afiri fa boasan the first the second me nyinaa yi ɛnɔpɛ mede nkyea so nkɔm ɛmanti ɛda same anɔpɛ mekyea papa wɔtie ne dendendenden wɔ hɔ no magye sɛ ɛnya asɛ nketewa koraa mekyea wo ne amantia kuro no mu nyinaa kuro nyinaa right yɛn so yɛda ase paa ɔmo nyinaa nso ɛda ase okay right Katakyie 90.9 FM wasogu so a wutie na no pay panifo ahyia yɛne ɔmo ntwetwe nkɔmɔ na bibia nso entimi ɛnyɛ fine paa na samre de wuodi ɛne ɔdende ɛna ɔmo ɛde yɛn awie anɔpɛ ɛnɛ Akwatia by election nso ahyase a by now ne guso yɛne panifo atwe nkɔmɔ de guso ma bibia ɛkɔ so. But before that, me found St. Louis Ventures. Na yeni nkomo kakra e wo honum anopai na bibia so entimi enye fine. St. Louis se wakofa phones papa e de aba. Na phones papa na St. Louis akofa aba no me pa chautie. Every September e kwa kosi bronya echi eye February no. Eye discount. Come on pa. Eye promotion. And na St. Louis akofa aba. Yes say home appliances. Ope. Na samre wa magine samre bedubro nyanim na ne boa yeden. Blenders, rice cookers, microwaves, fridge, TV, fan. Any de ka woni nyina no St. Louis na akofa papa na de aba. Me pa cho phone no ope iPhone type be na ope. Ope Techno phones type be na ope. Infinix type be na ope. LG type be na ope. Ni nyina eye St. Louis Ventures na akofa de aba. Na yese enye phones ne nko ye san repair. Yes repair. Na atwimamma mu nyina ba bia de ye nko ene repair phones papa China house kitwa. So enti aya sa no open hands free, open chargers, open phone protectors. Bibia open bia fa phone ho bia na fa bra St. Louis Ventures. Obenya bi we ho. Ni ese shops enkaye ni nyina no momra na momatu bi nkoton so what I say momra na momatu bi nkoton million na abra duti hai o opposition enso so okura 16 Pro Max onye ni paatwa opposition mpodi o 16 Pro Max St. Louis ho ene ekoto obie oye dey so fra ban so nche enti blog no da so won ho so ATS. Ofra se afi na amafo kura fun so krakra nyana ne nu bia so enti ne nyina na St. Louis Ventures no kwaji bie kama na wo mpewe ya minim de opɛ yɛse bra na betu phones no any accessories ni bi koton na onso nya onfa so fa free way yɛnkwa agina ansa ne yaba ɛno yɛ St. Louis Ventures yɛ shop no kɛseɛ pa baako ɛwɔ nkawie ahemfie kwan so kɔ nkawie pani a yɛne drugstore ne di animhwɛ pɛɛ na afei so ɛyɛ agogoso yɛne bɛɛma nkwan chop bar ne yɛ opposite pɛpɛɛpɛ agogoso bɛɛma nkwan chop bar ne yɛ opposite agogoso ne yɛ baabi ani kwan so wotra adeɛ mra ɛhɔ ɛne yɛfrɛ wɔ agogoso ɛna headquarters no so ɛyɛ Adom House wɔ nkawie Adom House ɛwɔ nkawie ɛno ɛna ɛyɛ headquarters for CEO ɛwɔ 0241
90 76 00 0241 90 76 and 00 0241 90 76 00. Na yakofa se Louis hardware no enso de aba enchance RBS Alusink galvanized Eurotiles ni nyina St. Louis akofa bi aba na no na ye de aba ma fiewura fo won ato omo firi se ye se wo de woni sika usika ne nso brane anya hyehyeye ye betwa chance ne de abrew na watua ne nkakra umpewe minim de opɛ bio ye se kala wo pɛ no fa brane ntwa mfa ma wo wei ɛyɛ ntɔkwa ɛnyɛ ntɔkwa ye se brane ye mo a wate na baabi a obeto se Louis nyama ne bibia ne de koja free yenye o kapreba 1 cedi untua ye de koja free wo de fresi wo se sie ya mene wo kasai oh friend se sie a mene wo kasai se Louis Ventures Mira Louis amanfo Louis amfo ai amanfo ne amfo ya na confuse me 0241 90 76 00 0241 90 76 and 00 eno eye St. Louis Ventures and America for the amount sahano etienne ye guso aye Akwatia by elections ezemi na wonso ye kwoto aba ni wi abedidi kone kotu phones papa na koto nenya onfaso anapay ye da live on YouTube the social media manager Ken Eben or the ato so kama omanfo ni nyina so hwebi na bibia atumi akoso enti unyama YouTube ne so a wo de bra YouTube ne so na St. Louis Ventures ayeko mo asem nyina na gu YouTube ne so afere community hospital ayeka nyina no Eben eso e de aguso afe ye discussion ayeye e fa me ho segment bibia eguso the rest of your programs nyina so eda so se eko baani the hiansa obe subscribe o subscribe wi a yenya de bibi to so pe obetumi anya na bibia atumi akoso ye frame nyame Eric Odo Nyamansa de Rosary Katakyie 90.9 FM penifo atana se yeni nkomo na bredu communications team member for the NPP and na minua Jacob J enso so communications team member for the NDC nana machi Eji Shogu nana bia boko de mama de pachi ade achi de na cheseye ade achi de na ye na ye sabi owu nyama penya obu man de bechi ye na ya kasa kese ma me wai wadama unya mampani no obu man na ade bechi ye beda be sori bia no asema wuti nyina ye sack enano da enchepi ene yete se emrante wane maba wa mo ye djumo Ghana Post over 100 employees ye yi omodi afra djumo anche they say the camera say sector bia be ko bia ye yi amanfo adi nano de ya nso Ghana Water emrante wane maba wa 100 and over nso ye yi omodi they say government we dey sack one in the mantle no sack say na ekoso okay I see na they say toko nu imu ye ya nkosi ago ye yi no ya started discussion na oh there be eno de enka me discussion ho anopay well nanso ye tie no afiri ho yes wani ba mamema one wati fu ye enka me discussion ho anopay ene ahwefo mo na ye tie no afiri wo keke ache enano mamenchia the vulnerable enti o de mama 5 minutes bi ne fa kan wase why the vulnerable ever working vice chairman for Atwumango Regia constituency okay eye onimonyamfo John Kwame Juju adodo na friend Sir John na no pe mamenchia no kwan okay na we de na ya kase why wadama ene we former justice of the Supreme Court yes and was the chief justice enra committee any a power say the prima facie case the French say Council of State who ya or may send a young na young say Ntasimbobi anase bibia wayebi ene amamrano ebobra na omampanyeti me esijina yewo enra na committee led by a justice of the Supreme Court Panama
more edit or more recommendations and more findings come out ever presidency. Okay. More the more penny we na communicate if you man penny. Former from now there or former. Yeah. Justice, the Supreme Court, on one side the Chief Justice. Ghana judiciary. Okay. He say, "Come on, okay." I'm on so continue fee. And yes, all Pamane say, Chief Justice no nye BMO to the extent say even the Obeko Supreme Court say or Kotanasi say Okodia seminar. Arabia in who say Obeko say Okodi. Yenti on continue fee. I'm on sacking. Okay. That's the release from my opinion. Okay. Yes, Abu Obewu no. Oye ne den ya Obewu. Okay. We knew this from the beginning. Okay. Baby ya bedu na inu. Ye mu bebre wa anye nim se oye den ya ebeba ne sa. Tina mo asheda. Obi an sheda se bi o. Obi na oye adwuma na o mampani ne amanfo bi se omuhu se bibia wa ye enkoye. You know, omo petition. Okay. And let me state this. Let me state this categorically. We should understand, say, we are building a nation, but we are not building a political party or individuals. Okay. And you may be say you nice form and then you can once send a bear watching a bino. Ekusia, and you be one answer Ubinko can once. Okay. Again, cinema makers. Yewra John Dramani Mahama, Emrano Petumi, so Babe Man Penino, agency PSO can be said. Oba, Chief Justice of Bepam. Am Penny and Am Penny and Pa. Oh, Ben Namin himself count discussion one coming pay audio no video. Man, to say and come on. Would you buy Yenti and Edja? As a kakakra. Chief Justice, the Judiciary Service, no. Or best sacrem, or sacrem, Mrs. Okay. Say sacremony so be in a DD association. Even sacremony may in a DD. Nana, young Claire, no fear. I can't 2 minutes. Oko, even US, our ma practice this democracy for over 200 years. There has never been a case, Chief Justice, in the field. And what I find is so frivolous, the kind of petitioner, in the more educoya or my penny, so at the year month. Okoka, you animal more in this and say, oh, a ra, Tarot say, more unity. Okay. And you unity. And Yanka, Yenim said, a month for baby or mass or my boy macho obey you, medi. And so may we know. Obey new Chief Justice, obey new Chief Justice, you obey Juma. Now, obey the EC chair and then deputies for yenim. And you see any one. Send an omocho said the rule of law. You are a philosopher for Sukwache. As someone can say, the rule of law has worked. And if the rule of law has worked, in the coming years, the same rule of law will work. And when the rule of law is working and it bites someone, nobody should come and say the government is doing which hand or what. Intinameka say, yeah, chichiro mine. Say, who will be your nenya, your nature sounds and the SOA. Okay. You see, true wrong does not make right. Ubia and I was why and just say, eh, and to me, justice, former Chief Justice, Tokunu, as a minute, yenim sene besi, and then yenim se beba. Now, I be more wa, I gave a question when say, we were agitating, say, a maybe be say near Koso, I can't want him. No man penino and then a pound for arm penho and tea and fat the arm tree. They said your moyen a become ya say any government be over baby or which Chief Justice no onanas or on side with him or her or bepamon. A say catch one because the same precedent was set when you remove the EC chair. Okay. Enti idea be koso. Sana the same person ye no. Enti idea be koso. Now I am signing a caution to the next
person who is to lead the MPP in government. Say, the Yeba whoever is the Chief Justice. The Ayo and you. Yanso Yen the one yes I didn't armor the youth of MPP. Yanene Nyajuma. The one yes armor the youth of MPP. Yebetune Sunte Koko. No, yeah, I will propose here. It's not me who is proposing. But Edurua, you will see the people they will be campaigning against sector. Okay, may I say. Jacob, good morning. Morning, Onyame. Bibi e boko de. Yanadom. Party ni mu ye. Oh, Nyame. Okay, Nyama Yura John. The country. Okay. No mean. Onyame ba, Emma Mikasa anya Chief Justice on that. Tell American Achiaka. Me also 5 minutes. 90.9. TFO nyina. Na machi atwe mawura ye yura. Wisdom was ebo ama. Go na afre no kumko. Okay. Ampa oba atwe ha ne dwumadie dance. Oh, DC. Na machi am party fo nyina. Me shira wo bibia. Okay. So we Katakyie. Na minu ane kano. Nyame ba they all say as a citizen yet say Ghana belongs. Ma ya mo ano nya din. Obi ani wa ye Ghana ni sin obi. Ye nyina ye Ghana for. Ye wo equal opportunity say akwanya bi wo ha ye nyina ye pere na pepe. Said ye Ghana ye constitution no state ni pepe. Na ye he ye ma me to kunu asem ya minu ya yi kan ya. Ye ani wa bo ni trim so pese ye ma me. Say you walk mine. Okay. Jacob, Katakyie. And can very, very nice. Now, or share the Jumediasi a year 7 July 2023, our Parliament. Bra, Justice, the name your boy, I call home. Yamma, by the Henry Jumedia, oh dear. Now, a Chinason. Okay. You heard decisions be I will take here. Na a constitution or a boy braka. 18 citizens say what going on. And I know what say Shannon. Petition a coin a emians. Na the committee in general so what they call man penny anymore. 1 pen or my general so man penny she mono. Says your mamma meno a quadrina home. Yemo before a bay and a German man. A one Daniel Ufuri. What is a Ghanaian citizen? Okay. What's a man and maybe all you know. And in 1992 constitution the Buebra. But the petition you call no man pensions on over article 146 plus 9 now. A show man pension say my committee and shame. With the petition be saba recommendations are omo de ebebano. No man pension so at it is based on that no. And article 146 plus 1 no. Actually, a choir say Chief Justice be a judiciary system, a choir ye fast war na yes, seminal. It seems any year moon or man penny, I said a bayam no muni, benya GDA or judiciary system. Because any may be any way. Ye come rana, your mamma, nay, the judges and your lawyers in a tremblay. Now, whereby I be a BSC da, the Speaker of Parliament, the famous one. Or at Speaker of Parliament, a BNC that say what to a benny. They drew so now say me call train a diary way na mamma. They drew baby na no unanimous 7. I say me could be ya. So shall it be. Now me did this said ye city no. I be my Ghana for cry GD am a Chief Justice mono I be form. She say o man penny nim die mono any committee no recommendation me the buy. Say my manager na homia. Penyin is a boni bia ho. Tabi Ghana ni ofro na ekwohye wo akoye adwuma no amano. Eti menye say osanka we ya man high pe bi ne ye ne say ya boni pa bi ato. Aban mo obi anto petition nya se adi nkatia na de koye. Na nyam ya meti ye nam de ko. Citizen e dia akose maame no some misbehaviors and misconduct bi ewo na yi ni mu a dwumadie mu a emmoa ma o man ni ntumpo. You best say you know MPP before and say, I deal with Nambano. And yet, say Trimu can be no be a phobe. My mini dream a dear would dear and a dinner coffee and Blayumi. Or Cassie Melbourne Mobile, share a year on pension for Nama.
DJ bi ebe yini bia no o ma hwe say o mo ebe sa ke no enya no kre sa enya no kre onyame ba obi bia o hold the government position bia wo Ghana ha bia irrespective of where you are coming from so you MPP ni we CPP ni we ye wadwuma said ye ti a obi ani wo ba obetima sake never done anywhere we ye Ghanaian why na wa ha we ye Togoni ana o free Zimbabwe ya all Ghanaian eti adwuma ne ye di ama no we ye director bi we ye boss we ye whichever we are all boa ama o man na ko na yin no ye wadwuma citizen okay ejidi say we independent a obi enu obeyi odi so police commanders bebre wa omo yi omo adwuma ene omo yi omo adwuma yi the lectures bebre they are still there okay eti me jidi say sa papa na eno ye menu Jacob eno no ye but one komo twetwe ne so na ye di komo no pay we ye Chief Justice 177 na ya tede afi ono no na Gateway Gardens City Pub and Restaurant Gateway Garden City Pub and Restaurant and also so a honsem ewo ho enti sese no Sectec animu ana Gateway Garden City Pub no and Restaurant na ewo omanfo nko na munko didi na bibia so enye fine emfama mo ewo nkariye na Aferi Community Hospital me kan for the ama wa no pay yo hey yare yo in fact yare ya papa na yare bi nchichire wa on shada ntiase en shada hunu de making na yese yare kro na ha wo na tete wa brabo na ya Aferi Community Hospital na etipa so da ye rose mensa se yen kan kire manfo ni nyina se mpacho wo health insurance abrane ehwewo why bra na ye hwewo ne ko entra se ma yare no nokro wo nche yare na ha wo mpacho eye wani na etete wo ye special doctor eno no ye friend special hospital the hospital within hospital wani your doctor potia no hwe ani nko a me pacho dental eye wo se your doctor potia no hwe wo se oh ear eye waso nose eye ohene ni nyina ye wo special doctors omo hwe sa ne ma no ya Aferi Community Hospital me pacho pa hye no so mame yes surgery ahodo ni nyina ne ye bi wa Aferi Community Hospital surgery ahodo ni nyina se wo ba bi ni akasa yade bi doctor bi fufuro bi akasa yade bi how yade bi tetew enti enya wo surgery ampa cha wo se you mat doctor mesraw me da ase ma me nko Aferi Community Hospital na omonya me fi se yen ene ye frɛ yen gi ketwa na ye se a school for ne adisuafo ni nyina ampa cha wo health insurance a CEO se bra ne ehwe free yenya ohwe so wo health insurance school for ni nyina se mu kra de mu die ni munya the money be the hospital until they hear no health insurance bra na ye free of charge and we have a community hospital free I was 0240 176502 0240 1765 and 02 and no Aferi Community Hospital. Hey, if you're rough one day Ejapata house na America kire wi o yesi ye ni akofa house eye papa ne de aba enye house na anka ne no koto ne baabi na ye se ya bosome miensa na ebubu Ejapata house ena yakofa house papa de aba ye area ni mu nyina no ye na Twyford age atum se wo se omonema ne ye papa nti ye nton ma omo me pacho ye wo Aferi Community Hospital nchen ho a edan no a KatakyieFM ye wo mu no na se ho a brosan no ase wa na Japata house wo bibia wo pe fata house ho di papa na so to ni nyina Japata house na wo bi frey 0552 95 34 40 0552 95 34 40 Nana bredu yeni nkomo amampani e the stress free e the aba no fee stress enti enam santi a reduce admission fee for nursing students by 50% to omofo nkodi kwa ye wi ani abedi Akwatia by election enso ne ehon sensem taw na minim se ho de wo interest ho but stress free na ba no kan bi na bo aban na ba so
He say makasa ma wajuma. Yes, a boss. Me one type. Anigyie Fie. Okay. Ubia me one me esan bia one me din komo bia if only self is so school encourage you so school. Okay. Mpo ye o mabunu bebere a ba afere a o ma wiwe SSA o mo fi a o mo nto aso a ehu o ma encourage them say they should feather. Okay. Because one feather na out was na sebi enkaka ne emaya no. Okay. One hwe asebio be me bia sebio emfa kwan mu bia wa betwintwa wa kwan no abese your life. Okay. And yana me ta catch ro mo say what we say ya na obeka say bia unya boafo bia but you have to make a move. Okay. Move in set of forms. Unya nya admission ni nko a ubetimi da ne nam aye lala sulala enya wa admission. I see. Akwa ye akutu. Enti senka o man pani bia ba na o say what the stress free policy eba nanka yeah I see. and because ye chichire man e man ye chichire nyina say ye mabunu no ye benya fa pempa ama wo mo no maide o magina na run up to 2024 election na yera John Dramani Mahama wo bontro ka say akopon ya adom na say Ghana for dia nwane man oba wana ebeko tertiary in the first year ne de omuntua fees nti na je say the na wo de odi so the ne wo say wana eko nursing training any allied health students ni nyina no omuntua fees enye so omuntua wo say we dey 50% e dey work and work say untua kora na 50% na je say I see. It's a good call. Mebo aban na baso say what the policy say aba na policy because omo aye ko suen ko bi so bi say o ye NDC ni anase o ye MPP ni anase CPP anase PMP ni nemom o ye Ghana ni mabu na twa say okosku. It is enshrined in our constitution say Ghana ni babia no o man say okaso okosku awede. It's a good idea. But what I will caution the government about this policy, they say, Nico, and yes, say, Omo Babetria, peace nibi ama womono, not the intake. Institutions nefano, say ABA, Nano make us say, Meko Tano Dumasi, who say, nursing to be ewo. Say, in academic year, no, Omo 400. It's not because the government needed this policy aban. 900 no more fun in the academic year or betiswa be any AB 50 and answer 70. The intake no 100 the institution must take the exact intake. Na yenya emebru no more. Yenya nurses no more. Yenya teachers no more. Yenya the technocrats or more call other universities no more. No munina omebwasi yenya the best human resource for the country and you bet me developing this country. The level I say in this case no member man penny number so but the policy no say no fee stress policy one can say half ye best na afi mesre na metwe na adwensi so say me simu biem intake no when no man ko cutting institutions via the nursing colleges na intake na omo fa no that intake na ne twa say omo fa. Okay. Right. Any of Akwatia ni kakra so na yenko ani mana men komra na nye ni say yo. Okay. Obet. Okay. Te ho ho ni yenko. Nyame ba. Right. Ye menu yana kan no. Ne kan no aka no. Ai no. Ye nyina ye dia. Okay. Na eba policy nim MPP nim NDC nim obia. Enim be a hen chimi a benefit. That you be see I can mabru na wo fie no e hye wo nkran wa wie school a let's say decision na obese o take between say be adwuma sua na say buy forms other next college basis akotoa
at this policy you were John Dramani Mahama day na say the na me nuane ka no say ompese quota na wo dada no aban na bete so no bibi say NC because aban na ye na adwene say this time around youth e wo Ghana no so bia ansa ka ne de wo a waye wo adwene say wo ko school bia ni wa state ni be deny tin na this policies aba say ma me mo akuafo ye nuanom carpenter fo mason fo a mo ntimi enhwe nurse ye ka nurse ye ka wo mpa ye ma me mo ntimi afford na ban ne se wafa you know emwa said be ya be cushion wo mo be jinja wo ma mo so eti ma hwe na da chen so mo nya ni da so because ya sa se de ku ye dua kuku na manasa na de wo mni se de na me nuane sika no enya no nko na ban de abo policy ni ma bebre wo student loan enso e wo ho mo qualify to take some in the past and previous year now it ranges from 1,500 to 3,000. Now mostly they know money 1,500. Now you can have access to 6,000 buying a page and you go 6,000 where you student go for the 6,000 and they have HER fees as academic year and second term which mean they have HER then you use the half to do certain stuff idea here books be now here aduane kra na come dey wo betim the 3,000 na cannot the next year no was apply for another 6,000 eti policy aban na di aba no emaburu na wa abonche no one benefit ya na wa no waye wa adwene one thing so na me pese me ma youth na ti ase ne say enye yie ni biase do wa hu ni say na school metima ko ma nyine dodo obi ene wa wontimi ko school sabi ye wo Ghana na say o ye Britain ni e be wo Ghana possibility say obeti twi e high because of say ye country we are Ghana ni ya wo Spain na obeti Spanish because of say that shows say obi ani wa bon wo wiase umma wo so say me ye bibia ama myself you can do it say the yetima ye bia obetimi aye say no si kan mabunu no monto forms on buy it can ni wo kra to make attempt ota and obi hu say wa ma ho so ti wo say wo pia wo ma akọ ontimi ko gina kire nka so food obi mpia yes o tali bia no ho na obi apia wa mo akoso ya no mebo minu ana ba so said wo she mabunu no nkran mo fo mo ho nye policy okay mo wo because ye nice policy wo 6,000 every year as I say tertiary need here obi a otua ne fees etubetua bi obesa atua na ontua bi first year no tertiary the first year na ye che wo obi otua bia ya refund ne money back next na ye tertiary university no sorry let me put it that way university need here obi a otua first year bia return the money na government na yen say next year akra university for utua instead of saying you be return amount they be akote for second year ne die you subsequent second year we access to 6,000 student loan let's say why stress and question is say obetua otua first year ne dey free our subsequent years no and the obetua and yama provisions na student loan na 1,500 no and you go 6,000 it will make 6,000 for a full year which year now waiting the 3,000 extra fees other 3,000 no betim dia toto o books kakra obesua and now ho ne ma akra be ma setena mu ahenhan wo the following year no wo san je 6,000 biem betim di 6,000 say tua fees other you no betim dia ye ho ne ma be ma setena mu aye easy for you it is yewura John Dramani Mahama mamu ya wo bui wo ye youth na wo tena na mamu ko awie no wa nya hwe ya I was say ye chew na ye obibi ye wo sua adwuma ya make provision for you ko sua adwuma free ye be say tua wo ka policy na ewo no aba atwuma wa bi agya ha mbemti mama wo evidence bi bra amanfo mu ye tini kura pa nipa so mu mra amanfo enti sa ban we no onya meba wa nya so mfa so na chese menim aban bi ebeba Ghana abenya so mfa so ko school free na ko ene sua adwuma so free de ye free de ma na ye free ne say ye onyameba ya ma provisions ato say ye tua of nursing for the ye tua half amount okay first you must have access to students loan ebe kushin wo mu ama de ne ma amemfi so ye ma amem ye ma amem ye akuafo ya musika sem wo fom no emi nua bi ko bi mo fa ase bi ko wo access to this loan ebema na this sua aye easy
onyame ba ma me kan se mi ye ni akọ school fees all the school fees back and then na ye school fees na ye ntua na do exams time sabi sabi o ho si ye wo no ane wutrim niema e koso wo adwem wote wo kra na yem hyehye na ye de saa niema wo ya ba no gidi se be ma addition aye easy for Ghanaian youth. Okay. Reverend, for the two town, member na media Akwatia nko. Na me ba answer na remember ba nka pick one. Yenye ne claim ma 180 no enhye ne so say this policy is not there set to say we SHS now call it 3 years free no. But this one is only your first year admission in our government no absorb it. Into your second year, third year, fourth year no the ubetua fees. Okay. And then we hostel even when you cry hostel income is only the admission fee. And that two, the student loan no, is meant for the university people. Okay. But nursing and teacher training for them they take allowance, which the NDC government under Yera John Dramani Mahama HMA Yera Nanado Dankweku Fado and Bawumia Esa restore the back. Now metre abine say oh here nurses now because you free more na babeko but you will backlog 3 backlog and a war na every nursing school or multi 3 consecutive years and a war you best abine say 1 year share na say so financial clearance onye na the minister of health. Okay. Intimi employ one a wolf because I have interest there. Right. Now for be better more nurse na or mutifia sebu just say or mobile doctor semen some hair and betcha a yika kakra. Yate nana mamini komo we free Akwatia te emra. 80 ewo Akwatia yenu asem training ba ko Boba FM. 80 ma acha no pay. Katakyie FM suri wo Kumase na wo de yenu asem training Akwatia de na ekoso. Akwatia de oba ha eboko Akwatia de di ciao na sesia na Inspector General of Police ankasa IGP yewura tete ihonu ono ankasa de na nu onya we bi nkara ene ne mpanimfo nso abepie mu wo bo adua sesia no kasa ye ana watu ka sesia o sa kọ mpesua ni bi so bibia de din wa bambo no de posifo de na ne kwase mu ni on bo ha pampa. I see. Bibia de din senti obi no obetimi senti ye ka kire tie fo so obeti soso a enye Akwatia na ode beba atena wo de mo ne da anya sa de oba no na be tutu asem a wo ankasa mu benya ba bi ahye obu asabi na ne fie na tole ne dan ode mo toilet ni mu a aposifo be ma ba bi a toilet wo no wakoda wa gege wo nti obi a oye ibi a on kire se obi an fasa ade basbasa bi ma bi e koso e wa anamo. I see. Yanya ne te say your friend say General Secretary no more for the NPP era Frimpo Kodua no more Justin Kodua no more ene omo ekeka on bebrebe aba na ene minority leader no mu nyina aba omo nyina wa grounds bibi e koso boko on Aminya bibi e koso obi ampani fo de obi biara obi biara MPP both MPP and NDC nyina ampani fo nyina executive national executive nyina obi arich obi awa Akwatia am just here na yenya ne te se mentimi wase bi asori wo police station ba ko fa NDC say hoye office so say hoye den yo bibi sa wate mentime ho ase bi aba NDC office baby oh me mpaje medru manimu ye enya medru wanim ye na minya ne yenya no ebetimi di bia mawa okay ebetimi di bia mawa okay right mate enti wo for me die ya yeli nkomo na afi ye nhwe enche cry be samba unche within the day be engage sa enti ze me mo boss ma ai boss o de boss ma ne yenko ne tentem why yenko tentem badaruma yo ana me kwale tentem me ana pano Anapana ye chi ye ko achima primary. Okay. Presby primary. Okay. Presby primary school on mo. Any person to amano o nyina ye
ɛyɛ 590 590. Okay. The nipa ato no yɛ 6. ɛna ɛyɛ Presby Church ɛnso 603 na ɛsɛ ɛto. ɔmo ano aba casting vote no ɛyɛ 2. ɛna ɛyɛ nipa dodo a ɛsɛ ɛto aba wɔ polling stations. Ɛwɔ Akwatia constituency ni nyinaa police centers ni nyinaa ɛyɛ 119. Okay. 119. Nipa dodo ɛsɛ bɛto aba ni nyinaa 52,328. 52,328. ɛyɛ Epraman Deba ground. Nipa ɛsɛ to aba no 512. Nipa na ato ɛyɛ 13. Okay. Nipa ato ɛyɛ 13. Nipa na ato ɛyɛ 13. Ɛna ɛyɛ Buadua bus terminal. Ɛwɔ no nso nipa ɛsɛ to aba no yɛ 612. Ɔmo ato yɛ 121. 121. Ɛna Buadua ɛnso lolly station ɛno nso nipa ɛsɛ to aba no 624. Okay. 620. ɔmo ato yɛ 88. ɔmo ato yɛ 88. eti mi nua me maame nfa Epraman ɛle ɛma ɛle ɛnso nua me patro Epraman ɛle. Sɛ yɛhwɛ Epraman ɛle so nipa ɛsɛ ɛto aba no yɛ 561. 561. Binwa ɔmo ara ato ɛwɔ Akyima Epraman no ɛyɛ 40. Epraman LJHS. Nipa ɛsɛ to aba no 561. ɔmo ato yɛ 40. Okay. Sɛ na no papa no a memisi mu no. Aye. Usa Epraman de babu adua no nso no ebu akakra kwa nso nyɛ. Aye. Nti mi nya bibia akɔ so. Okay. Wo sɛ police fɔ sɛ Ubo said they were ha. Just a bibia across wa bibia the dina. Also, okay. Now you say an microphone in Guamon. I don't know, I want to have an Obisa common me do to me do to Pramano. Obisa common into Uncle to Abba. Obisa to Uncle to Abba and Sikas Yadema 200 cities in that guy. Hey! Na ushe numbers ya boss wa man so far ya na je say omanfo no mu aba no mu nyamatu yo ne tete ye ye mu ebusa na ke say eye police go no ndo so wa robo osro police enti unu se bi akoto aba na ne ho popo enti ne ho nkokora. Okay. O se by election so enti se general election. Yeah. So far the dear was ye na ne say odi no wadi. Okay. Right. Eti ye beda se anope yo. Yo mi ya. Bibia ni a ye besa ba na ye bedi nkomo wa ye nche. All right. Enti Akwatia nkomo no ana eguso edi Reverend Ifiri hon tew na ye nto aso. Yamba me da se. Quick on CJ no. Okay. On say ya ne toda politicians especially MPP and DC on my yentimamufo no toda ya dwumu ye kesene pa. Okay. Adentia me hunu se o mampanyini bi anase government political party bi obaba power bia no o depend on your constitution no. Okay. Enti the constitution no e kan no man to me no e no de ye adwuma wo man num minim se e bia na o mampanyini no wo yama no special mandate bia eso chen constitution na ye mamamra no dia minim nemu set sa dia ene na adenti ena political party bi ba power na wo hwe wo bia ne position wo ya ade a emwa ne mfa puntu ne nkan koma o man no na ogina sa amamra no so ehunu se nipa kro difo na o punish no anase o mamra de ye adwuma other party ne besa gina baabi esa kasa so. Okay. As you send Pacro na ya de bomba a bombine and answer a same rano. And a mayana mentiasie. And yet NDC Nkona and MPP as Jumo Mudirno. And it is about time our politicians no. Emma Young Nudia Echo ye. Now Munya says will be at the I say Bessia can't some na fahono.
akoye se nipa kro no obro emra no so e no no ade ni tumi na ho ode na eye na se wo ya ade na se ade na nipa na yetu no eni mra kwan so ade na de yetu no eso nso ye wonu so ni akwanya bi a wotumi justify ne ho ana inti politicians ya omoma ye hu sa ne ma we na emoye ama no sa emoye a yetima ni mu no ya sumdue ne se de yensi follow mu no ye ni nyi ho right me da se last one ye papa no share bo anti bo share no oba ban mu no mfa nse be se osome nwotwe mu ni ha inti se de wosi ekono no de se ekono saa ko wie se de ope no a ekakwan bi so no meka se oye adwuma no na emum ye mpene se obefrase na mabaye bibi kituwa bi na ekine bi no de no aba bebiri ni so na kuduru ble foforo a bra ye hia saa de ne poti no na no so asabe kansa foforo a kire ye ti da me kansa politicians no mo ba o mo nsem o mo ka no eye aye ne aye to aba no ye mfensie na ye monitor so nhwe se de o mo kan no mo ye and son and next 4 years ne etimi decide how a ye be si ato yaba so wanya ne saa na wa mo ni anku hu a said ye kan de bia na refia e ma abre bia no aba awoto no wa wunya nyina so poti bia de to aba no akoye se bia wo ho kwan se to aba na akoto bi but ense se fa no sa na mu mese se yehunu na de wo mo kan enti amon tumi no ye nhwe se de wo kan no wo ye na wo ye ne se de o man no ye pe ne no na boye me etumi to aba dachi na ye no ye hu de bi that's it Reverend Miss Medas Katakyie 90.9 FM so na gusu awuti amansa de runa na iguso no discussion no iguso eko nana abredu ye ni Akwatia nkomo na yempon Akwatia we dey internet Akwatia de se about 3 minutes kora ye ti internet ni yempon Akwatia am say ye nyina enim de si o ye wura NS Yakobi efiri mu na chese emra mu no etwa se ye po bi fofra obesi ye Akwatia constituency na mu ewo mrahye bedwam a onso atimede eye aban ni mu nhyehyeye mamran sesan ye nyom ekoso ewo abenma bre Akwatia kono wajo madwen so de akọ parliament isi no ehye dan eye the 2nd September 2025 na dan so a ase ocho ni ye yi ne pa obegina eye Akwatia for anemu mrahye bedwam eye the NPP ede eye obi aye frɛ no ye Tumadu the darling boy of Akwatia Asumadu na ejina wo MPP na emu ɛwɔ this by election na abatwe we no eye a little over 52,000 eye electorates now voters 119 polling stations na so far anopano me monitor airwaves no hwehwe TV kakra na me monitor nyoma na osha no do an sanache 3 hours into the voting where the turnover is very low in the Timbia no by election I recall them the turnover is very low and utia nyoma amasa nyoma we nyina no ama turnover ni be low ni the huge number of policemen and women are the day omakwakugu over 5,000 policemen because enra mitie I think channel 1 TV na mehwe na guy back wo kase omunte hu police presence ewo omukro no musa ya say the way your police no abahon sabi otimi de hu ye dey eto amanfo so because the moment Robi wo ha hu ebia in a day and I week and a month hu police ni ba kokra na all of a sudden within some short days the police be go atimi de hu e ba beto amanfo no so may I have observed elections in so many cases the moment security presence be more no voters na de hu beto o so anti wo hwa some of the reason why am voter turnout no e wo from na anopa no one of the polling stations maami bi kɔto aba ɔna no ɔyɛ first voter ɛwɔ hɔ koraa yɛ ma reporter bi sɛ adɛ no wabɛto no aba ntɛm so ɔno de ɔbɛto no ntɛm no akɔhyɛ fi no ɔmo sɛ bɔ ɛyɛ no mmiɛnsa a basabasa yɛ bɛɛ de ABC nti ɔno ɔkɔhyɛ fie yɛbɛsrɛ sɛ security no if their presence there is to
protect life and property, they should make sure say lives and property are protected. Okay. To see one of the channels. And how are you? I will Facebook and Sofo Azoka of NDC attacking MPP. Your vice chairman Masawood. Away. Akwatia was a na me hwa sempa se. And actually aso na menko. Tie besre. IGP senior more reporter me nya ne tie say IGP ho no ye besre say what happened at Abrekumanov ye mpese bi besi Akwatia. Okay. At the end of the day, the voters stamp and decide who should represent them at parliament. Okay, Nana Chiana Minko. Oh, Mama Chia MPP, Ama Ukufua, Yawa Achmango Beja South here. Right. Titru, a party chairman, Stephen Boatin. Chia, a Minuamba, a Achma Kufo. Makufo. Anayao. Naya Achmakufo. Okay. Nyankopon ya adom na se party no EBA nomination for the constituency elections. He will be contesting for the youth organizer position. I see. Constituency. Only there so far age wise no won't me enkobi. Okay. It will be a vacant seat. Achmaya Akufo. Added one our friend was some party for over 8 years. He has been our IT coordinator for the constituency. I see. Was some party. Jacob, Famisi na Minko. Yes, sir. Yeah, Akwatia by election. One of the places a flashy points I walk Ghana. Okay. The Renia may see 208. And only the first time I Basabasa a certain constituency and I know. Okay. I resort to say 5 polling stations. Yeah, Intimian to a bar. Better no. Yeah, following year and sign a Yibinya. Okay. ABC was now no I share no. The catcher will say Akwatia. I hope a joke come. Okay. Or study you are you who see share your bo. So then the men no echo. I could make sure say panier crown and bobo mine a war Akwatia. The better Ghana police service to massive. The reporter you can and name information if I could hear back na me Monica. Put him say Ghana police okay. Oh boy Japan. Okay. Na me nua can be say a year 10 out no form. A bebasa. Yen je bebasa and say Andra please can cancel. A bo modian chia. Both parties. I know my home come away. Aha, maybe ka craving am this. Okay, you know. The entire matter out on our form. Aye. Oh no, yes, some mra sign. What's a mon sign? Because of say the Akwatia for na bana ye to ngran. Debbie, that was that the agreement. Oh, let's not go there. No. Let's not go there. Let them come and sign. Let's not go there. My invite with your constituency executive. Na peace council no mobile Akwatia no. Akwatia peace council na kwa. Anasa national peace council. You see, let's not do this. Momo free national ba. Some say national executives imra. Is it national executives from the MPP side aba? Why don't you present people from the national executive of the NDC? Akwatia omo new party. That is the peace council na omo ba ho no. Omo ni Akwatia ho. Adenti no man fakrata amre peace council or constituency nim say peace council am constituency. There was nothing wrong with that. Hey, okay, I see nothing wrong with right. With that. It's no your best said yeah, and you are John Dramani Mahama Shabo, so Bebo Ghana this year, and the Ghana Japadi Mobile. Bibia no because okay, Chiaminko. You have violence, they see election under NDC, yeah, violence. Okay, Chiaminko. Ubianya Rishimu, at the end of the day, no, but to a no, na you are Bernard. Okay. Reverend, do not Chiaraminko. Reverend Chiaraminko. What man you are? She have 2 minutes. Okay, me dem cast. Matcha your constituency chairman, chairman Busa Dick. Na matcha youth organizer, ye Maziken. Aja faten so na matcha no. Enti
Hey, sad you have heavy you. Or you heavy. Ah, me here no pa. Ni baba. The TTM mono metia your branch executives phone na and your constituency executive. Now me chacha no. No was a metia atwa mawura do ama atwoma adimu atumpon. Eye honorable wisdom was eboama. Mna na edi okunkom. Eye atwoma Messiah. Atwoma di mu efa ho be. Edivolo ko mentia ne ba wie masantia eye yaya kasim eye PC eye ne personal assistance achia no wo kwan so nyame nhia ndisi ni bia wo watwema reverend yanko ya kodia no de me catch obi ase abrebia wo ho abomoden se o no de ekono obitiiti bi unu makenkan akenkan bi na se de be ya abre nyina wo nso be hu de ekono hu de ese so ye ma wo good citizen wa anya ne sa de bia o mo be tu futu agu ani politicians na o ma no de entietiemu wo ho ena ni han wo ho nsem so be si aka no se wo antena se ya redi na wa hwese de ne ma si ikono a de bia no na wo rely o mo nko ana wo be mistake e wo abrabo a wo bom enti me kan se ya yensua de ya me nhire obi bia me tiatifu nyina the titru me ankasa me nkani arachichere. Okay, that's it. Reverend Medasi. Wrapping up on the show this morning, Yadana Bread, you are say from the NPP, Jacob J. So Yadana say, and Tia Ben, son of Bibia to me, I cause come a friend, Yamiba Eric Odro Jr. and Chianco BLG Bretiano Pabia. Enjoy the rest of your day. Yamipa, Chinas, your best answer. Na Akwatia and 70 could see any area baby. Na area broma for the Imran you men about Kusu. About Bakusu, I will call Baku de match and Baku. And I'm ready. When you're wild. Jacob also said, I'm the one saying quite. No more who boy are for my boys. I'll go for you. As the Aqua production team, Champion Mugabe, senior producer, Ben Kwate, King A. Ben, social media manager, and Obibia sitting in our by Yampo China, best as well, share my crowd.
Santamai, Mekoya Maba, Mediasampananam, Mehunuse, and Pepino, say a shopping, after your provisions, I mean, what toyania, Aya Brepa. Nancy say, dear, say provisions and Kwandia, Lupat Enterprise, Abamayina, Lupat Enterprise, a wholesale shop, Yabame de 4, a 2 4, at the Tofonia de Tonfoina, Yanoma border from and 2 Kotonwa, Unyamfa Sopa, Lupat Enterprise, provisions a 2 4 ina fie, about provisions, Padia, yeah, number 1, Ayamu, Anwa, Sardine, Gary Mex, tin tomatoes, mackerel, groceries, bay, and our patra, Unyabi, and tis all your Jedini, Opabia, Ato provisions, wholesale price and Quandia, Lupat Enterprise, your one shisha pamam, your wholesale superstore for general household provisions and consumables. So, Lupat Enterprise, home ecoto provisions, so baby, among Koya, and ye, Nessa wa, your Kumasi to Sapasi Quanoso, and carry a bus stop wa. Freya was 0243 665534 and 0592 092 483. Lupat Enterprise at the Rumenti, your bear shopping, a feely. Lupat Enterprise are now unbeatable prices. Yekase ahofefia any ejapa beauty salon. Say ye wig making, lash, frontal pony, red touch and blow dry, wigs and hair coloring. Any de keka ho ejapa beauty salon and I make count for the amount. Ejapa beauty salon. Ye wo Nkarie Aferi. Ye ne KatakyieFM and e dine chrome. BBN near pre 0541 98 9569. Ejapa beauty salon, home of beauty. Hello. Otimenka, hello. Minto, hello. Mame, when ye hello asem. O phone and enye. Ye catch them with a phone. I am on Tony baby papa. Dimechi, na me phone ko bosh about phones and electric as I say. E ho, and I be your phone no papa. Aha, I bosh about phones and electric cars. Ye wo iPhone, Samsung, Tecno, Itel, Infinix. Phones are wood running in every way. One itria. Phones and accessories in say a battery, chargers, earpiece, earpods, and any home. TV set. A more wood running from 17-inch, Aquapim inch decoders, blenders, any speakers, power banks, and I say cell fans, and I said standing fans, blind curtains, rice cookers, wallpapers, bulbs, ring lights, cables, any light on your man. Say your bulbs 6 watts equals 50 watts. Nina, you will be bosh about phones and electric cars. And you bosh about phones and electric cars. One and American for the Amawo. You will Nkarie opposite Goy filling station. Abrosana down floor. One man here was Samsona opposite Kumasi drugstore off Nkarie Penny Road beside Circle 1. Ube bosh about phones and electric cars. For international mind.